不是上哦，不是下来哦，刚好别这边啊，等一下。啊，没有。哎，好棒，好棒，好。好棒，好棒。七，公诶。就你等一下回去，那个第四台先装装，看能不能看，不能看就马上打掉。Hari ini kita mau pulang ke kampung. Mama. Ta. Ta. Aje. Nana mau pulang ke kampung. Akong. Yeye. Akong. Yeye. Akong.Jeje. Oh, Jeje. Jeje nggak hangat loh. Hangat tuh tuh sana. Apa dia nak?Kita udah nyampe di gunung. Oke, jadi di sini tuh perumahannya tuh kampung banget ya, ya rumah zaman dahulu banget sih. Tapi kalau Imlek tuh Uyut tuh harus pulang ke sini kayak mempersiapkan untuk sembayangan atau pasang stiker di itu ya di pintu-pintu kayak gitu gitu ya. Ya ini adalah adat-adatnya Uyut. Jadi karena Uyut tahun ini itu tinggalnya di rumah mertua, jadi harus pulang dulu gitu. Nah, habis sembayangan, habis apa itu, menurut kata Uyut, entarnya pulang lagi ke Kaohsiung. Nah, di rumah Uyut ya? Lagi di rumah Uyut dan Uyut sama mertua lagi mempersiapkan untuk sembayangan sih.Dan aku lagi nungguin Nanang di sini. Hah? Mertua sama suami lagi pasang stiker. Yeah. Hahaha. Kau ni nanya tu dia sedia. Yeah. Hahaha. Cepu. Yeah. Bi, bi, ya, si kah. Ini yang tidak ini setiap tahun harus di itu ya harus di.Katanya setiap tahun harus di gitu diganti. Tah, pada dijatuhin guys. Oh, ini seperti ini. Nanti aku coba cuci aja. Tidak masalah. Hati-hati, nanti. Lagi ngituin am.Wah, wow. Lagi nyuci. Uyut lagi nyuci ayam. Nyuci ayam, gitu. Lagi direbus kepangnya.Ini harus satu blondong. Jangan buat. Aku tahu, nana, nana, nana.
啊，没有，上面一点，你不要弄那么硬，偏偏这，哎，好，好了，就那个，咖啡色上面，哎，那一个，不是上，哦，不是下来，哦，刚好，这边啊，等一下，没关系，我先吃木，我上去那碰一下，再瞧就好了，等一下，好了。左那个一左边一点，左边一点，嗯，接下来就不行，嗯。哪有办法抓那个？妈妈，就这个线，还在上面一点，这样子，这样就好了、啊。这样子、啊。妈妈，哎，怎么样？Revel. Ya Allah, Nanang nangis. Dia ada di sini ya. Ani mau ke, aku sini saja.Jadi kita baru kesini ya. Pulang ke kampung malah hujan, pulang ke gunung malah hujan. Jadi di gunung udaranya udah seger, terus hujan jadi agak dingin. Nah, dingin nggak? Ya ampun, abaikan sih jerawat aku ini gede banget sih, nggak kelihatan ya. Ya ampun, jerawatnya udah keterlaluan sih kayaknya. Jangan ituin jerawat ya guys ya. Mana? Ya, ya.妈妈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 妈
可以拿哦。不要，可以不可以拿？你超大呀，好几斤。你超大，哎呀，我冇得礼物都冇买。啊，没有。哎，谢谢。哎，谢谢。谢谢啊。好棒，好棒，好棒。好棒，好棒。谢谢。你是妈咪吗？那我们多累，你就辛苦了。累呀。我可以扶你哦哪里？在里面呢。哦。来，加油！不容易啊，哪不容易？我要煮。你给肉给肉啊，帮我哎啊。哎，给我看，哎，你我啊！你说，哎，都是所以不是嘛，还都是买推的，对啊，可以的。
Wah, dan ini mertua aku masak ya guys. Wah, mertua aku masak ini, ampun, terus masak itu, ya ini mah ya dari habis ini beli yang toksi buat sembayangan itu loh. Mang. Bukai lagi di sini ya, anak bukai. Bukai di sini. Eh, ini sangat panas, sangat panas. Bukai sangat panas. Sangat panas. Ah. Sangat panas bukai. Bukai mau ini. Ke. Eh, ini sangat panas. Tunggu sebentar, anak. Halo.